السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شير الاف مرحبا بكم في هذه الحلقة اللي غادي ندوي فيها على لا كلاسيفيكاسيون ديال لو مارشي كيف ما عندكم في البروغرام ديال البكالوريا. دونك جون سوي سيغ و سيغتان كو يعني بديتو البروغرام ديالكم ابخي هذيك لا روبتور اللي كانت باسكو كان عندكم البروميير اني بكالوريا جهوي. دونك دابا ما عندكم حتى شي اكسكوز، il faut commencer, il faut démarrer les vidéos explicatives. دونك بالنسبة للبروميير شابيتر كتعتبر شابيتر مهم بزاف، لان من خلاله يمكن لك تعرف علاش غادي تدوي على لو ديسفونكسيونمون دو مارشي، علاش غدوي على لا ريغولاسيون بار لو مارشي ولا ريغولاسيون بار ليتا. لان خصني قبل ما ندوي على هادشي خصني ضروري نفهم بعدا شنو هو لو مارشي. دونك كما قريتو مع الاستاذ ديالكم قال لكم بان لو مارشي سي ان lieu où se rencontre l'offre et la demande باش يديروا واحد l'opération ديال l'échange, c'est-à-dire il y a un échange qui est marchand. Un échange marchand يعني ان انت ملي تصنع واحد لو بيان ولا لو سيرفيس، انت كوم ايتون اون انتربريز كتحطو في واحد السوق، وهذاك السوق يمكن ليك تلاقى مع ناس اخرين اللي غادي يشريو من عندك المنتوج ديالك اللي كنسميهم اون دوموند. وهاد لا دوموند هادي غتعطيك واحد الثمن باش يمكن لك انت تبيع هذاك لو بيان ولا لو سيرفيس. دونك هنا هاد المكونات اللي دويت عليهم اللي هما لوفر لا دوموند الثمن اللي هو لو بري كتعتبروا ثلاث المكونات باش يمكن لينا نعطيو لا ديفينيسيون ديال لو مارشي. دونك شنو هو لو مارشي؟ سي ان مارشي مستاليو او سو كومبوز لوفر اي لا دوموند، هما جوج المكونات الاولين اللي دوينا عليهم اللي غيديروا اون اوبيراسيون ديشانج. هاد ليشانج غادي يكون ديال ان بيان و ان سيرفيس ولا لي زوتر تيب ديال لي زيليمون كون بو ايشانجي اللي غادي نشوفوهم من بعد. و بيان سور هاد لوبيراسيون ما تدارش في بور، تدار بواحد يعني واحد لا كونتر بارتي اللي هي لو بري. دونك شنو هما لي كومبوزون ديال لو مارشي؟ ثلاثه، سي اوفر دوموند اي بري. تري بيان. دونك هنا il est clair que هاد لوبيراسيون كدار او سان دان مارشي. مي لا كيسيون اللي خصنا نطرحو شنو هي؟ شنو يمكن لينا نبيعو ونشريو في هاد لو مارشي؟ دونك لي مارشي اللي كاينين على حساب البروغرام ديالنا عندنا جوج ديال لي كلاسيفيكاسيون. عندنا كلاسيفيكاسيون سولون لوبجي ايشانجي، شنو تنبيعو وتنشريو في ان مارشي، ولا عندنا لا كلاسيفيكاسيون سولون لو ريجيم. دونك سولون لو ريجيم كاين اللي كيبدا بها، انا الصراحه ما تنبداش بها، تنخليها حتى ملي تنكون تندوي على لو شابيتر ديال لا ريغولاسيون بار لو مارشي. دونك انا كنبدا بلا لا كلاسيفيكاسيون ديال لو مارشي سولون لوبجي ايشانجي. لوبجي ايشانجي كاينين ربعه، كاين لي بيان لي سيرفيس، كاين لو ترافاي، كاين لي كابيتو، وكاين شونج. سيتادير كو لي بيان لي سيرفيس البضاعه والخدمات اللي تندوي على الثلاجه، الطوموبيل، ترونسبور، تاكسي سي ان سيرفيس. ملي تدوي على السفر من المغرب لفرنسا غتمشي في طياره سي ان سيرفيس. كنتي مسافر بغيت تمشي تبات في اوتيل، هذاك لوتيل غير سي ان سيرفيس. الوغ سا سي لي سيرفيس. لي بيان اي حاجه كي ديسبوز ان كور، شي حاجه كون بو كونسيرفي، مانطا، سبرديله، تليفون، هادو كتعتبروا دي بيان. دونك هنا لو مارشي دو بيان اي دو سيرفيس. بيان سور لو مارشي دو بيان اي سيرفيس فيه المكونات ديالو، فيه لوفر دو بيان اي سيرفيس، لا دوموند دو بيان اي سيرفيس اي لو بري ديال لي بيان اي لي سيرفيس. بيان سور شكون هما لي زوفرور اللي عندنا في le marché de biens et services? Les offreurs sont des entreprises, que ce soit des entreprises privées ou publiques, que ce soit des entreprises nationales ou étrangères, que ce soit la production nationale ou l'importation. Donc, تعتبروا l'offre في le marché de biens et services. Mais les ندوي على la demande, شكون اللي كيشري les biens et les services? Tout agent économique achète les biens et les services, que ce soit les ménages, que ce soit les ISBL, que ce soit les administrations publiques, que ce soit encore les entreprises qui sont les biens de consommation intermédiaire, c'est-à-dire qui sont la matière première, ou qui sont les biens d'équipement, c'est-à-dire les machines, باش يمكن لهم يديروا الانتاج. دونك ولا يمكن تكون عندنا اون دوموند كي اكستيريور، c'est-à-dire ملي كندوي على لي زيكسبورتاسيون. دونك الناس اللي كيشريو من برا حتى هما كيعتبروا اون دوموند، مي سي اون دوموند كي اترونجير ولا اون دوموند كي اكستيريور. وهادو كاملين هما اللي كيشريو لي بيان اي لي سيرفيس. دونك شنو هو لو بري في لو مارشي دو بيان اي سيرفيس؟ لو بري سي تو سامبلومون لا كونتيتي ديال لا موني اللي غنقدروا ندفعوا باش يمكن لنا ناخذوا ان بيان و ان سيرفيس. ما تنساوش ان لو مارشي يقدر يكون فيكتيف، يقدر يكون ريال. الوغ فيكتيف ما كتكونش اون رونكونتر فيزيك، لوبيراسيون كتكون في واحد لي بلاتفورم انفورماتيزي باغ اكزومبل اللي كتشري باغ انترنت، ما كتشوفش داك السيد اللي كيبيع لك، كيسط لا مارشونديز حتى عندك ولوبيراسيون تدار في السما. باغ كونطخ ملي تندوي على ان مارشي ريال كتكون اون رونكونتر فيزيك، كتلاقى مع اللي غيبيع لك وكتسالم انت وياه وكتفاهموا في الثمن وكتبيع وكتشري وكتاخذ السلعه ديالك دو فاس ا فاس. سا سي فيكتيف. Et réel ou abstrait et concret, c'est la même chose. Donc, concernant les autres types de marchés, comme le marché de capitaux, donc le marché de capitaux qui est caractérisé plutôt dans le chapitre qui est caractérisé dans la partie qui est relative à la politique monétaire, parmi les profs qui sont caractérisés
في لا بارتي الاولى سيتادير تنحاول نخدم على زيليف ديالي في لو مارشي دو بيان بلوتو في المارشي دو كابيتو كنحاول نركز عليه مزيان تنفصلو يعني تنفصلو مزيان تندوي على لو مارشي فينونسي تندوي على لو مارشي باردون تندوي على لو مارشي فينونسي وتندوي على لو مارشي مونيتير تندوي على لو مارشي فينونسي بلي كومبوزون ديالهم جوج يعني مارشي بريمير والمارشي سيكوندير ولو مارشي monétaire, les fait le marché interbancaire et le marché des titres de créance négociables. Bien sûr, nous avons dans une opération d'achat et la vente des titres, les titres financiers, c'est-à-dire les actions et les obligations. Vous devez savoir que le marché financier, qui est le marché du long terme, c'est le marché d'investissement. Mais les entreprises qui pour la première fois la vente des actions, c'est le marché primaire, qui est une opération d'augmentation du capital. Donc les opérations d'augmentation du capital, c'est-à-dire que l'entreprise décide de vendre les actions d'elle, elle va les vendre sur le marché primaire. Bien sûr, ce que les tout agent économique a la capacité de financement, il a la capacité d'épargner, il a une capacité de flux, il a les actions et les obligations le marché primaire des entreprises qui sont cotées en bourse, elles sont en bourse. Donc une fois l'entreprise ratifie les actions d'elle, c'est-à-dire l'augmentation du capital, c'est bon s'il s'agit d'une opération de le financement. انا ملي غنشري ديك لي زاكسيون بغيت نعاود فيهم البيع نقدر ما بقيتش نولي بروبريتير سي بون بغيت جو فو مو ديباراسي من هاد لي زاكسيون كنبيعهم في لو مارشي secondaire c'est le marché d'occasion. Donc le marché d'occasion c'est un marché qui ne permet pas le financement des entreprises qui sont cotées en bourse parce que les entreprises qui sont cotées en bourse qui déroulent l'amélioration du financement ديالهم في le marché primaire. Le marché secondaire c'est la bourse des valeurs de Casablanca, c'est là où on peut revendre des actions qui ont déjà été achetées sur le marché primaire. Bien sûr, pardon. En ce qui concerne le marché monétaire, c'est le marché de la liquidité. في جوج ديال لي تيب دو مارشي عندنا لو مارشي انتربانكير نملي لي بانك يقدروا يسلفوا بعضياتهم c'est-à-dire une banque qui est en situation de surliquidité peut financer les besoins d'une banque qui est en situation de sous-liquidité ou le déficit de liquidité. Bien sûr on a l'opération تدار في le marché interbancaire عندنا une durée ديال 24 heures كنتسلفوا اليوم كنرجعوا غدا لو بري باش يمكننا نبيعوا هذيك لا ليكيديتي لون بانك لا اون اوتر بانك يعني ملي بانك كتفينانسي اون اوتر بانك تسمى le prix qui te met le taux interbancaire qui est pondéré ou là tout simplement le taux d'intérêt interbancaire. Bien sûr, واش البنك المغربي على الحق حتى يتسلف في ديك لو مارشي انتربانكير. Bien sûr, quand on parle des opérations de financement des banques, il y a une banque qui تسلف une autre banque et la banque centrale qui تسلف les banques commerciales. On a le prix qui compte différent qui te met le taux directeur. Concernant le marché des titres de créances négociables, c'est un marché où les entreprises les entreprises وحتى les banques وحتى les administrations publiques وحتى les sociétés de financement يمكن لهم يتسلفوا من عند les agents économiques اللي عندهم la capacité واحد le délai qui est à court terme. وهنايا كندوي على les titres de créances négociables. هاد les titres de créances négociables كيتبدلوا السميه ديالهم en fonction ديال الشكل اللي كيدير ليميسيون ديالهم. ملي كتكون لا بنك هي اللي غادي تسلف هي خاصها الفلوس كتاخذ من les agents économiques اللي عندهم la capacité كنقولوا تدير ليميسيون ديال les certificats de dépôt. Alors les TCN ديال les banques كنسميوهم les certificats de dépôt. بالنسبه les entreprises كنسميهم les billets de trésorerie. بالنسبه le trésor كيتسموا les bons de trésor à court terme négociables. وبالنسبه les sociétés de financement ce sont des bons des sociétés de financement. وهادو تيتباعوا في le marché des titres de créances négociables. Alors le non négociable, j'aime la négociabilité في la finance, c'est-à-dire qu'on peut le revendre. Il خديت انا TCN نقدر نعاود فيه البيع. D'où le caractère ديال la négociabilité, c'est-à-dire كنقولهم les titres de créances qui sont négociables, c'est-à-dire qu'on peut les revendre et qu'ils peuvent changer de propriétaire. Donc c'est en grosso modo ça. Donc les indicateurs de performance de la bourse نحاولوا نشوفوهم من بعد مازيما داكس فوتسي 15 فوتسي اول ليكويد هادو غندوي عليهم من بعد. Concernant le marché de travail, alors l'offre de travail, la demande de travail et le prix du travail. Bien sûr l'offre de travail c'est les ménages, la demande de travail c'est les entreprises et les administrations publiques et le prix c'est le salaire. Bien sûr ملي كندوي على la fonction publique le traitement parce que là c'est juste une distinction par rapport à la dénomination. Donc en ce qui concerne le marché de travail, vous devez faire la différence entre travail et emploi parce que l'offre d'emploi c'est les entreprises et les administrations publiques, la demande de l'emploi c'est les ménages. L'axe du travail, l'offre de travail c'est les ménages, l'offre d'emploi c'est les entreprises. Emploi travail ce sont deux termes qui sont différents. Donc concernant le marché de change, comme la relation qui est formelle, comme la relation entre les banques commerciales et la banque centrale. Donc l'offre des devises c'est banque centrale ou banque commerciale. Demande des devises banque commerciale ou la banque centrale. Il y a les banques commerciales qui la banque centrale et la banque centrale qui les banques commerciales. Sur le marché de change, le prix c'est parité de change ou là tout simplement les cours des devises dirham qui par rapport à une monnaie
étrangère. On inchallah من بعد غندوي les opérations de swap de change ولكن حتى نكونوا vraiment وصلنا la politique monétaire. المهم c'est en grosso modo ça, c'est la classification des les marchés en fonction de l'objet échangé. Bien sûr, عندنا une autre classification selon le régime. لكن ماشي في هذه la vidéo. كان معكم أمين صلاح et à très bientôt.